Og það held ég nú. Þá tökum við flugið, við vindum okkur og við lendum í Neskaupstað. Þar Hákon Hildibrands með puttan á púlsinum, með allt á hreinu hvað að gerast þar. Heill og sæll. Heill og sæll, gaman að sjá þig. Þakka þér sem leiðir, lítur vel út. Já, þakka þér fyrir. Ég með svona vetrartan, ég var að koma frá Bandaríkjunum, mánaða ferð. Já, hvað sleppa febrúar þetta árið og öllum rauðum viðvörunum og gulum viðvörunum og öllum þessum skemmtilegu litum á Íslandi. Já, þetta var nokkuð klokkt að þér. Já. Ég verð nú satt að viðurkenna, ég hafði ekki brjóst í mér að posta mikið af myndum þegar voru rauður og guli dagar heima. Mér fannst eiginlega ekki geta gert fólki að... Nei, þú bara nýtur þess núna að geta gengið á milli viðburða og sagt frá því hvað var dásamlegt fyrir úti. Nákvæmlega, sýnt tanið, vetrartanið. Þá farið viðburða beint í æð. Já, miklu skemmtilega. Já. En hver getur nú farið núna til þess að segja frá þessu öllu saman? Hvað fólk að koma saman og hvað að gerast? Hér fyrir austan? Já. Það er nú bara að lifna yfir öllu núna. Við erum að klára COVID, við fengum það pínlítið í baki hvað við pössum okkur vel í COVID. Já. Við vorum alltaf fjórðungurinn sem fekk aldrei neins smitt. Þannig að það var einmitt í fréttunum í gær að við erum svona eftir og við erum ennþá að taka hábylgjuna, sko. Já, svo dýrt að fljúga austur, það verður ekki borist. Já, nei, ég sagði alltaf að það koma bara svo fáir hingað að berstygginga, sko, ekki svona tíma árs. En já, við erum svona aðeins að díla við það, en það er nú alltaf komast að stað. Hér nú til dæmis næstu helgi á að halda, ég held í fyrsta ballið bara hreinlega í 2 ár. Já, það hefur verið að halda þorrablótið okkar svona vel sent, kommablótið, það hefur verið að halda það. Það verður reyndar sent út eins og við gert í fyrra, þannig að fólk mun safna saman heima í hópum að horfa með sínum hóp og við erum svona svolítið að spekulera mun fólk getur trógi. Það verður svolítið sent í það en svo hugsaðum að þorramatur getur ekki skemmst nema einu sinni. Þannig ég veit ekki alveg, það verður alltaf ball eftir það og svo er bara orðið ansi líflegt fyrir páskana. Ég er einmitt að fara á skipulagsfunda eftir með svona helstu aðilum hér í menningar og ferðarþjónustu hér í Fjarðabyggð. Við erum að fara að setja saman eitthvað páskaprógram. Allir að svona draga upp á bókahaldinu hvað er að fara að gera. Ég er búin að vera að bóka DJ og bóka einhver sjó og það er einhver tónleikar og það er voða líflegt, sko. En það sem við erum aftur með því sem á lúxusvandamál í augnablikinu. Ég er vanur að skipuleggja töluvert meira páska. Já. Ég er búin að reyna að koma að stað svolítið skemmtilegri hinsegin hátíðan páska. En COVID hefur nú blásið það fyrir mig 2 sinnum núna í röð. En nú bara get ég ekki skipulagt svona stórt og mikið því að hér er ekki orðið neitt pláss fyrir gesti til að koma austur. Því að það er svo svaðalegur uppgangur hérna. Það er svo mikið af framkvæmdum og það er svo mikið af fólki að flytja hingað. Já. Þannig að við erum öll bara komin einhvern veginn lúxusvandamál hvar á að hýsa fólk. Meðan ég var í útlöndum þá gerðist bara svo skrýtna stað að ég kom heim og það er enga fasteignir til lengur. Ég held að sé ein íbúð í sölu á Norðfirði. Þetta er bara aldrei gestaður. Það er bara allt, þetta er orðið bara akkilsarhæll fyrir okkur hvernig á að koma fólki fyrir hér, sko. Já, ok, þannig þið verða bara að bíða eftir, sko, hjólhýsa og fellihýsa sísonunu. Já, ég held að ég er búin að vera agitera fyrir því að við verðum bara að fara að koma okkur upp einhverjum svona hjólhýsabyggð hérna, sko. Já. Og það er alveg merkilegt, það er sko farið, ég held að það sé búið að innrétta hvert einasta rými í bænum sem hægt er undir einhvers konar aðstöðu fyrir fólk þó að sig nema tímabundi fyrir vinnuflokka og annað. Það er enda verið að byggja hérna nýja fiskimjölsverksmiðju og það er bara alls konar framkvæmdir hjá öllum fyrirtækjum á svæðinu. Þetta er ekki bara hér, sko, þetta er bara alls staðar hérna í kringum okkur. Þannig að þetta er svona pínu lúxvandamál, þetta er pínu stendur fyrir þrifum að það er ungt fólk sem vill flytja heim og það bara fær ekki húsnæði, sko. Nei. Þannig að þetta er pínu munur. Ég flutti hingað fyrir, það er nú verið 11 ár sinni flutti hingað aftur heim og þá gastu nú bara valið. Ég held að það verið 10 tóm hús á aðalgötunni, sko. Þetta er rosalega. Það er ekki lengur. Þannig að... Ég veit eitt hús til sölu á Reyðarfirði ef það hjálpar, annars... Já, endilega, bara við viljum fá hérna og svo viljum við bara hvetja byggingaverktaka til að koma austur og byggja. Hér hlýtur að vera orðið vænlegt að byggja, sko. Það hlýtur að vera. En svo bara treysti ég á allt þetta nýja unga fólk sem er að fara í pólitík muni gera eitthvað í þessum málum. Það var eitt af því sem ég var svona skemmtilegt þegar ég kom heim var að fara að skoða alla nýju framboðslistana. Já. Það er ekki mjög staðnað val þar, menn fann svona, þegar ég fluttinga þá fannst mér þetta að vera alltaf svolítið sömu kallpunganir sem að voru hérna við völd. Þetta eru menn sem tóku neftóbakinn ef þú fannst gaman að segja sögur. Já. Svo bara allt í núna er konið nýja framboðslistar og hér er bara það er bara ungt fólk og ég get ekki betur séð en hér séu bara sko mér yngra fólk jafnvel með þess að bara í forystusætum og þetta er spennandi. VG kom með lista í fyrsta skipti með
17 konur, einn ungu maður. Já, Já. já, ég skal segja hvað það. Þannig að bara framtíðin er björt, bæði svona nær framtíð og fjær framtíð þarna fyrir austan, heyri ég. Já, ég held að, mér sýnist að, ég held að verði bara, þetta er uppgangstími, þetta er svona breytingatími. Mér finnst það svona, ég skynjaði það þegar ég kom heim einhvern veginn að mér fannst, það er einhvern veginn, þetta er ekki sama samfélagi þetta var, sko. Það er eitthvað að bruggast hérna, sko. Herra Hákon, takk fyrir spjallið. Þú tekur svo vantilega bara helgina í það að kynnast öllu þessu nýja fólki sem er flutt þarna til þín. Já, ég var að vera í móttökunefndinni. Já, akkurat. Þannig að, og meira segja, það var gaman að segja frá því að það er búið að vera sérstök alda í því að lesbíur kaupa hús á Norðfirði. Frábært. Þannig að ég þarf að fara að gera sérstaka fánanefnd að taka á móti öllum þessu nýju lesbíum sem alltaf setja stað fyrir bænum. Já, það er klárlega... Gladdi mig alveg ekstra mikið, sko. Já, það er klárlega ekki svona only gay in the village stemningin hjá ykkur, það er ekki þannig. Nei, ekki lengur, það er búið að svifta með þeim titli fyrir lengur síðan allavega. Það er glæsilegt, góða helgi, Kalli minn, hafa það gott. Gaman að heyri þér, bráðum, æjó.